No ma arvan, et mängule vastu läksime päris selles mõttes positiivselt, et ei lasknud selle Paide kaotusest ennast häirida. Sillamäel oli kaks päeva tagasi raske karikamäng, teadsime, et kodus hea mängukorral võime siit punkte võtta. Oli probleeme alguses just autidega ja siukse magasime seinab maha, et Sillamäel olid seal ohtlikud variandid, realiseerisid ära. Aga õnneks saime mängu tagasi 1-1. Ja siis poole lõpus väga rumalalt lasime üldse ära lüüa ja ütleme ka natuke vastutustundetu käitumine väravai poolt, et noh, et niimoodi kohtunikule minna öelda ja võtta punane kaart, et sellega noh, põhimõtteliselt juba kinkis pool võitu vastasele, et Sillamäe juhtis 2-1 meie üks vähemuses, et sealt on juba sellise vastase vastu väga keeruline, et üritasime küll, olid mingid variandid, aga kahjuks ei suutnud. Natuke sa juba mainisid ka seda Karli Küti olukorda, et kas see oli siin poolajalt riietusruumi minnes või mis situatsioonis see juhtus? No täpselt ei kuulnud, aga väidetavalt jah, et peale väravad siis, ei tea, kas seal oli suluses või onda, aga ta oli viha nääre kohtuniku peale ja siis elas oma viha tema peal välja, et selle peest. Sai puhtalt sõnavõtmise eest? Jah. Nüüd teisel poolal tundus, et te tulite ka hoolimata sellest, et kümnekesi olite, tulite ikkagi aktiivselt siin mängima, sest noh, mõnes mõttes ju kaotada teil midagi ei olnud. Et oled sa selles mõttes meeskonnaga rahul, tundub, et teil kui ka kaotused tulevad, siis lõppkokkuvõttes ikkagi meestel peapisid püsti ja võideldakse? No kui see mäng oleks hooaja alguses, et siis võiks võib-olla sellistes positiivsetes nootides rääkida, et kaks mängu hooaja lõpuni, et ega meie seis nüüd kiita ei ole, et selliseid eksimusi endale lubada ei saa, et mis siis puudutab punaskaarti, et jah, loomulikult järgmisesse mängu me saame positiivse poole pealt võtta selle, et me annud alle võitlesime, aga noh, sellega paraku punkt ei saa. Aitäh sulle, jõudu järgmisteks mängudeks. Aitäh.